nih. Berangkat guys. Ombak tenang, kita berlayar di laut luas dengan perahu kecil yang kuat menuju tempat ikan berkumpul, mancing seru di laut biru dengan perahu melaju. Tali pancing melayang, semua kawan bergembira. Ikan enak tuh deh. Matahari tersenyum ramah, angin laut menyapa mesra. Kami lempar umpan ke dasar, menanti tarikan ikan besar. Mancing seru di laut biru dengan perahu melaju. Tali pancing melayang, semua kawan bergembira. Ikan tuna, ikan kerapu, semua menunggu di bawah sana. Dengan sabar kita menanti, tarikan kuat penuh semangat. Mancing seru. Aduh, dapat lagi guys. Keren guys. Darmin. Kita berenang. Berdua guys, Darmin guys. Tali pancing Darmin. Kita hormati. semua kawan Dua guys, dapat dua guys. matahari mulai tenggelam. Udah. Kita pulang dengan senyuman, hasil tangkapan penuh di tangan. Kenangan mancing tak terlupakan, mancing seru, mancing seru, Keren guys. Darmin guys. No. Dapat guys. Pagi cerah, ombak tenang, kita berlayar di laut luas dengan perahu kecil yang kuat menuju tempat ikan berkumpul. Mancing seru di laut biru dengan perahu melaju. Tali pancing melayang, semua kawan bergembira. Matahari tersenyum ramah, angin laut menyapa mesra. Kami lempar umpan ke dasar, menanti tarikan belakang, guys. ikan besar. Tengah momot guys. Mancing seru di laut biru dengan perahu melaju. Tali pancing melayang, semua kawan bergembira. Matahari tersenyum ramah, angin laut menyapa mesra. Kami lempar umpan ke dasar, menanti tarikan ikan nira. Mancing seru di laut biru, Pirlu. perahu melaju. Tali pancing melayang, semua kawan Istirahat dulu guys. Kita isoma dulu Matahari tersenyum ramah, di Pelabuhan Nyur. menyapa mesra. Kami lempar umpan ke dasar, menanti Merapat. tarikan ikan besar. Merapat dulu, Mancing guys, seru di di Pelabuhan laut Nyur. biru dengan perahu melaju. Tali pancing melayang, semua kawan bergembira. Matahari tersenyum ramah, angin laut menyapa mesra.
Kami lempar umpan ke dasar, menanti tarikan ikan bira bergembira. Mancing seru di laut Berangkat biru, mancing lagi guys. dengan perahu melaju, tali pancing melayang, semua kawan bergembira. Matahari mulai tenggelam, kita pulang dengan senyuman, hasil tangkapan penuh di tangan, kenangan mancing tak terlupakan. Semoga lirik ini bisa menggambarkan keseruan memancing di laut dengan perahu. Mancing seru di laut biru, dengan perahu melaju, tali pancing melayang, semua kawan bergembira. Matahari tersenyum ramah, angin laut menyapa mesra. Kami lempar umpan ke dasar, menanti tarikan ikan besar. Oke, mantap. Menanti tarikan ikan besar, menanti tarikan gembira. Pagi cerah, ombak tenang, kita berlayar di laut luas dengan perahu kecil yang kuat menuju tempat ikan berkumpul. Tap. Memancing seru di laut biru, dengan perahu melaju, tali pancing melayang, semua kawan bergembira. Matahari tersenyum ramah, angin laut menyapa mesra. Kami lempar umpan ke dasar, menanti tarikan ikan besar. Mancing seru di laut biru, dengan perahu melaju, tali pancing melayang, semua kawan bergembira. Ikan tuna, ikan kerapu, semua duduk di bawah sana. Bersama kita menanti tarikan penuh semangat. Cadangan nih guys. Mantap guys. Dalam nih guys. Mantap guys. Seru di laut biru, dengan perahu melaju, tali guys. pancing melayang, semua kawan bergembira. Matahari tersenyum ramah, angin laut menyapa mesra. Kami lempar umpan ke dasar, menanti tarikan ikan besar. Mancing seru mulai tenggelam, kita pulang dengan senyuman, hasil tangkapan penuh di tangan, kenangan cinta penuh. Oh guys. Mancing seru, mancing seru, mancing seru. Masa pagi kita menanti, tali kekuat penuh semangat. Mancing seru. Mancing seru di laut dengan perahu,
lagi cerah, ombak tenang. Kita berlayar di laut luas dengan perahu kecil yang kuat menuju tempat ikan berkumpul. Mancing seluruh laut biru dengan perahu melaju, tali pancing melayang, semua kawan bergembira. Matahari tersenyum ramah, angin laut menyapa mesra. Kami lempar umpan ke dasar, menanti ternyata, guys. tarikan ikan besar. Ibu. Mancing seru di laut biru dengan perahu melaju, tali pancing melayang, semua kawan bergembira. Matahari tersenyum ramah, angin laut menyapa mesra. Kami lempar umpan ke dasar, menanti tarikan ikan besar. Mancing seru di laut biru dengan perahu melaju, tali pancing melayang, semua kawan bergembira. Ikan tuna, ikan kerapu, semua menunggu di bawah sana. Dengan sabar kita menanti tarikan kuat penuh semangat. Mancing seru di laut biru dengan perahu melaju, tali pancing melayang, semua kawan bergembira. Matahari tersenyum ramah, angin laut menyapa mesra. Kami lempar umpan ke dasar, menanti tarikan ikan besar. Ikan tuna, ikan dan ikan kerapu, semua menunggu di bawah sana. Dengan sabar kita menanti tarikan kuat penuh semangat. Mancing seru tidak bisa menggambarkan keseruan memancing di laut dengan perahu. Semoga lirik ini bisa menggambarkan keseruan memancing di laut dengan perahu. Matahari tersenyum ramah, angin laut menyapa mesra. Kami lempar umpan ke dasar, menanti tarikan ikan besar. Pulang guys, pulang. Dengan sabar kita menanti tarikan kuat penuh semangat. Mancing seru di laut biru dengan perahu melaju. Udah guys. Makasih lah bro. Oke, thanks.